Keerella heedhinoonni ayirrado daatanonkenna harunsanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barra noonketa odoo haane shinqoommo odoote ledo keeshsheemmani Deliili Qaasimiyo. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu qeelletenni dukkisantino umikki fooliishsho keeshshasi gumule boode yannara biiro higasi xawisi. Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu xawishshisinni techono ikko albira diinnanke wolqansa hooggeenna bunshetenna boshshirate doogo agurte baxillunna keeru doogo doodhita geeshsha sharronke suffanno yino. Xaphoomu ministerichu wo'mu xawishshi aananno garinni shiqanno. Qeelletenni dukkisantino umikki fooliishsho ayirraddu gobba'ya ooso, ayirraddu Itophiyu baxillaano, Itophiyu bareeddu oososenni ayirritanno, waajjinannita ikkitanno. Itophiya jifate wo'naalara dandiinanni, jinfe qeela kayinni berono didandiinoonni, techono di-ikkanno, ga'ano didandiinanni. Itophiya yaanno su'mi duuchanka woyte qeelate ledo amadaminoho. Shiima yanna albaanni Itophiya qasara kaino diina halamme ittisate olu xawo xaadate amandoommo dinye diinu umo heeshshi yeenna Itophiya kayinni gotti assitino. Gobbanke waajjineennanna ayirrisante heedhanno gede assate olu xawo baantanni hee'noonni kakkalo Itophiyunniha qeellete su'ma qolannoha ikkasi faajje assanni assoommo woshshatto adhitine heeshsho'ne, wolqa'ne, jiro'ne, egenno'ne, yanna'nenna ogimma'ne uytini baalira Itophiyu su'minni galatammo'nera hasi'reemmo. Konni tunceenyinni umikki fooliishsho gumule boode yanna biiro higa'ya xawisanni Techono ikko konni ka'ira diinnanke wolqansa hooggeenna bushshiratenna gaancu doogo agurte baxillunna keeru doogo doodhita geeshsha sharronke suffannota xawiseemmo. Ninke hasatto duuchanka woyte keerenna baxilleho. Itophiyu hanqafaancho dagoomimma mittimma agaranteenna jireenyu doogose suwashsho ikkitanno gede noonke hasatto umonni egensiinse gumulamasera beellammanni keeshshinoommo. Coyella kayinni duucha hinge shiqinshoommota keeru doorsha adha hoogatenni Beeqqisaanchonna hanqafaancho ikkinnoha haaro poletiku budenke kade fulatenni, hunonna goofo gatisate yine leellinshoommo cinca guma assa hoogatenni, mitu mitu gobba diinna afoonna irko aggaxxatenni cancishaancho Hiwaati eote lawishshootinsa ledo ikkite gobbankera dano duuntinnonka. Coyibba gooffinnonna gumulantinoha labba geeshsha Itophiya affinokkiri baalu yaaddotenninna waajjatenni egemmantinonka. Yaadde yaachishshankera, waajjite waajjishiishshankera wo'naaltinnori giddonna gobbayidi bissano noonka. Itophiyunnita qeellete fojo affinori calla cincatenni gumulote geeshsha uurritino tunceenyino kalaqaminnonka. Sharrote giddora e'noommohu halaale amandeetina Itophiyu Magani bashshontenni gede ninke ledo noonka. Daafuronke dhaabbachishinonke. Daganke qaccetenni qaccete geeshsha kakkayissinonke. Olantonke kiironna dhuka ledinonke. Wodananke bareedise Itophiyu qeelle illenkenni la'neemmo assinonke. Uwanke halchitanni noore baala saalfachishe wirro Itophiyu su'ma culku kuulinni borreessineemmo gede dandiisiisinonke. Tenne dhagge biso ikkate kalaqaanchu kaayyo uyino'neri baalu hawalle tashshi yii'ne. Itophiyu su'ma maala'lisate aliidi kaayyo dinona. Mixonke garinni umikki fooliishsho gaado hala'lado gobboomu mittimmara lame lamala giddo injeeshshinoommo. Gargarooshshu olanto, qoqqowubbate addi wolquwa, federaalete polisete miillanna qarqaru qarqarunku milishootunna qodhaano baattinoonni kakkalamanni oosonkera kulleemmota maala'lissanno dhagge loossinoonni. Baalante maddenni aggaxximmatenni dirantinoonni baali Itophiyu muxxe jiro ikka'ne ille'nenni la'inoonni. Sharro xaano dijeeffino. Wolassinoommokki qarqarubbano noonke. Xa fonqoltinonke wolqa wirro Itophiyu fonqolo ikkite daggannokki gede assate dandiissiissannota hegeraame tiro aa hasiissannonke. Konni qarrira uyineemmo tiro albira bunshe heddannonkeri angansa gamba assidhanno assa noonke. Sa'uteera galanteemmolla ikkinnina gundoommona yine fooliishshi'neemmo yanna di''ikkitino. Qarqaranke albinni roore baqqinaatunni agarreemmo yanna xaati. Hasasonna qorqorsha kaajjinshe sufa hasiissannonke. Diinu diiginnoha wirro ijaarsa, darantinnore qae qola, latishshunna danchu gashshooti loossankeno albiidinni roorinnonna wiinaminno akatinni bilchaachisha agarantannonke. Olantonkera uyineemmota handaara hala'lado irko danunninna batinyunni kaajjinshe sunfeemmo yannaati. Gaaddinnokki miilla boco yannanna wolqansa gaaddu maatira aa agarantannonsa. Insa ninkera lubbonsa baattanna ninke insara woxenna wolqanke aanke ajjawa ikkinnina dibatidhannonsa. Ikkinnohurano afami tunceenyi baalunkunni gaaddinno maate irkisanna kaajjisha noonke. Sharro olu xawo calla di''ikkitino. Baalunku handaarinni olama noonke. Baatto loosidhe galtinore gidu mittu gumino ba''annokki assine hallonke usudhine gamba assa noonke. Dippolomaasetenna poletiku handaarinni loonseemmo loossa haaro doogganni loonsanni sufa hasiissannonke. Fulo ajinshe, yannanna wolqa lende gobbankera leelle egenninokki akatinni loosa mittu mittunkuwiinni agarantannote. Roorenkanni tiiu gaadi yannara la'noommota Itophiyu qansooti mittimma kalqete gumulo geeshsha jironke assine sufa noonke. Baadiyyetenna quchumaho, gobbate giddoonninna gobbaanni, olu xawonna badheenni hee'noommori baalu mittu alaamira uurrine mitte hexxo qineessinanni hee'noommo. Aye manchi kae Itophiya dirrisa dandiinannikki ilaali aana suntanni hee'noommo. Tini mittimmanke suffanno gede bebbeekkanno hedubba ittinso. Sharronkenni afi'noommo coye shotissara hasidhannorira alba uyinoonke. Mitteenni sharramme mitteenni afi'noommo qeelle qircu maali gede beekkara kakka'anno qircaasinira anga uyinoonke. Qeeltinoti Itophiyaho. Konni woroonni noore diadhineemmo. Xaadinonke qarri aleenni kaayyuwanke aana illachinshe loonsummoro Itophiya bayiranna umose baalante maddenni dandiitino gobba assineemmo. Kalaqaanchu aante fonqolinke yannara qoteho uurritinnonna kalqete xawira eyyeeyyantinonke baalira jawa galata shiqishshanno. Hananfoommoha tiianke ayirrisiisi'ratenna Itophiya kaajjadu xinti aana kaasate sharro wiinamunni gumulle jireenyu ajandinke widira wo'ma wolqanni mulenni hingeemmo gede ammana'yaati. Itophiyu oosose sharronni waajjineennanna ayirrite hegerera teesso. Kalaqaanchu Itophiyanna dagase maassi'ro. Bocaasa lemina honse lame kumenna tonaa shoole maarote diro. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma gashshootu amaale mini babbaxxitino lallawubba kaajjishi. Gashshootu amaale mini sase babbaxxitino hajubbaan amaalaminnoha ikkanna jeefoteno addi addi biddissuwanna lallawubba kaajjishatenni jeefisino. Sidaamu dagoomu qoqqowi gashshootu amaale mini mootimmate loosaasine lallawinna qoqqowoho quchumma wirro uurrisatenna tantanate hattono billoonyensanna qeechansa gumulate fulino lallawaati amaalete mini kaajjishino. Wole widoonni amaalete mini investimentete loosira hossanno baadiyyete baatto sayisate harinsho leellishshanno biddissano kaajjishinota riippoorterittenke Biruktaawit Biraanuti odeessitino. Tayxee diro Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma onte bixxille onte biiliyoone eo gamba assate mixonni sai bocu boci diri beehachi gumulo woyyaabbinota ikkase eote biilloonyi egensiisi. Biilloonyu hajo la'annonsa bissa ledo bocu boci diri rippoorte aana hasaawa assino. Yisaaqi Fiqiruura ledote donosi. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma deerrinni diroho gaammoonni baajeettenni xibbunni sajjiina sette anga beeqqo diwate qeecha afidhino onte bixxile onte biiliyeene tayxe diro gamba assate mixo amande loonsanni hee'noonnitano kullanni. Diru bocu boci dirirano mitte bixxile sase onte biiliyeene birra addi addi eote bu'anni gamba assa dandiinoonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma eote biilloonyi riippoorte leellishshanno. Tenne gumulli akatanna xe'nete aana biilloonyu hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assi yannara biilloonyu dayirekterichi kalaa Hayilu Gudurihu coyi'rino garinni, tayxe bocu boci diri giddo eo gamba assate iima afi'noonni dancha rosicho halashshatenna xe'ne taashshatenni diru mixo gumulate kakkayisanno hasaawaati yiino. Baalanti quchummanna woradda taalte mittuno gatikkinni Jawaata looso loossaano calla yine dagarranni. Mittowa woffi yaanna, mittowa gotti yaanna, taaltukkinni kayinni biilloonyu gede ajjinokki jeefo aana hee'noommoti tenne yannanni shiimare hagiirsiissannota ikkitara dandiitanno. Ajje ba'inoti, woffi yitinoti, mayiraatikka badheegge gattuhu yineemmota seekkine la'neemmotanna huluullo heedhuwa, qarru hee'riwa tirate hasaawa assineemmota ammana hasiissanno. Ledoteno kalaa Hayilu, eo mixi'noonni bikkinni gamba assate moorunna bainchu assootinni co'eessanna busulenna ariiffattino hayyo horoonsi'ra hasiissanno yee, tennerano handaaru ogeeyyenna massagaano qeechansa fultanno gede xa'mino. Biilloonyinke gede qoqqowu deerrinni onte bixxille onte biliyoone giddoodi eo gamba assine Sidaami qoqqowi mootimma giddoodi eonni sajjiina sette anga bajetete beeqqo woyim qeecha fultawo yine agarranniiti hee'noonnihu. Gamba assineemmo amuraati, amanyooti moorunni co'o yinoha ikka hasiissannota ammana hasiissanno. Wole widoonno la'niha ikkiro loosinke isilancho ikka hasiissanno. Soorrote loosinke kaajjinoha ikka hasiissanno. Deerru deerrunkunni mixi'noommo mixo ragunni sekkine amande ka'ne baatto kadisiinse jeefisiinse ka'ne Tenne taqa taqanko noonke jeefonni xaphooma massine timote iillinsheemmota afa hasiissanno. Qolleno higge agarsiisate looso seekkine buunxe anfe loosa hasiissanno. Tenne eo gamba asseemme olantonna qajeelto ogeeyye gatamarshi loosono loosa hasiissannota na illachinshe loonseemmota kawaa qole kula baxeemmo. Barraho shiqqino riippoorte garinnino sai bocu boci dirira mitte bixxille sase lame biiliyoone birra gamba assate mixi'ne mitte bixxille sase onte biiliyoone mixote aleenni gumula dandiinoonnita niri togoo woggaa ledo heewisiinsiro leana lee miiliyoone birri lexxo noota xawinsoonni. Ikkollana mite mite woraddanna quchummara hirote darrasanyi aana adhanna aa hoogate mitiimmubba, giwiru baataano shallagote daftaransa garunni borreessite amadanna leellisha hoogate mitiimma, handaaru ogeeyyenna massagaanowa leeltanno moorunna awaawurshu ikkito hee'ra, deerra C-nni A-nna B wido lopha dandiitanno baataano yannatenni buuxo assine loossa hooganna labbeemme mitiimmubba hee'raseno kayinsoonni. Woledoonni giwiru baataanono ikko giwire baatisiissanno bissa huwanyo afidhanno gedenna giwire yannatenna amanooshshunni baatisiinsanni gede kakkayisate loosono loonsoonnita Eote Biilloonyi Dagate Xaadooshshi Dayrektoreete Dayrekterichi Kalaa Mellese Dikeho buuxise, huwanyo kalaqate gobbaannino noota eote bu'a buuxate xiinxallo assinanni hee'noonnitano buuxisino. Manna huwanyoote kalanqe huwanyootu afi'rawo kaayyo horonsi're mannu daye giwiresi baattawo gede, giwire baatisiisahuno huwanyoote afi'rawo gede lamenka loosa hasiissawo. Kunnira sai dirono ikko dandaami geeshsha bikki loonsanni sa'noommo. Tayxe dirono hananfe gobbate deerrino qoqqowu deerri hananfoommori no. Sidaami qoqqowi burqisa dandawo jiro mageeshshite yaannoha anga mandoommori nookki daafo xinaate assiinsanni hee'noommo, xiinxallo assiinsanni hee'noommo. Daanno diru tonnu giddo ninketa jironke Sidaami giddota gobbayidi woluwi sonkanke jiro aleenni gobbayidi federaale utawo aleenni ninke ninketenni uminketa fulote hasattonke wonsha dandaa noonketa. Hawaasi quchuma lendanna quchummatenna woraddatenni beeqqitinorinni hasaawinsoommori mitu mitu coyidhino garinni eo gamba assate aana leeltanno mitiimmubba hixamanyite tiratenna mixo loossanni noota buuxissino. Ninke Hawaasi quchumi garinni mittu mittunku sunu quchumubba mite amandanna mite anganke xe'e gattino xe'nubba no. Tenne xe'nubba no tenne qoqqowi daggino albisaano ogeeyye ledo hasaamboommo. Hasaambeenna uyitewonke filiqqishshi no. Hakkuyi filiqqishshi iimano sumuu yineennaati fulteehu. Tayixe mixonke niri lexxiteyote. Lino jeefinsoommo tenne sette xibbe miiliyoone alee ikkiteyo mixooti lexxiteyo. Ninkeno xaa yannara sette xibbe ontawo miiliyoone geeshsha eo gamba assinoommo. Yaw danchu gariiti noohu. Insa maaxxukkinni, moortukkinni, kuni massine uyinanni hee'noonnihu mangistehona yite laonsa aana bushare leellishshukkinni baata hasiissannota hasaamboommo. Hala'lado medireke qixxeessine kunninni shiqinori lowo geeshsha danchaho. Techo geeshshano noo daddalaano abbitanni noohunna baattanni noo guminni la'nanni woyte soorro no, ikkollana kayi xaano gataarichi no yitaati nooe. Wo'munni wo'ma co'o assine gamba assa hasiissanno eo gamba assine mangistete kaaziinira eessine dagate tira hasiissanno qarrubba tirroommo yinummo ikkiro hala'ladurichi gataanke. Tenne kayi hala'ladoricho mangiste calla tirtaa yaa yinummoro mangiste calla ditirta. Dagano umise qeecha fula hasiissanno. Daddalaanono umise qeecha fula hasiissanno. Mangistete loosaasineno umise qeecha fula hasiissanno.